Дырмит Гәлиа. Абри соуп сара. Харантә иааз сасра икарандашь кны дсазҵааит сара. Суҳәоит исоуҳәаразы, уызусҭада уара? Сара адунеи ду саԥоуп. Иара убри алагьы сара сыҽхәаҩуп. Еилырганы иуасҳәап, сара саԥсуоуп. Аԥсуа жәлар рԥа соуп сара. Ажәытә бзазны аџьамцәеи арабцәеи Кавказ иқәцаны иказсыз иреиуоуп дара. Сара саԥсуоуп, стәыла хәыҷ ала сыҽхәоит. Сара бызшәала сырзааигәоуп, срашьоуп аедыгьцәа, ачерқьезқәа уҳәа. Сара срашьоуп ажәлар зегьы адунеи аҿы инхауа. Сара сырԥоуп абылра аццышә иалҵыз. Сара сырԥоуп ԥхьаҟа ицо ажәларқәа. Сара саԥсуоуп. Сҭоурых ажәытәӡа иалоуп. Сара исашьоу иашьа соуп. Сара саԥсуоуп, сышьха шлақәа сырԥоуп, стәыла саԥоуп, сабдуцәеи урҭ рабдуцәеи анышә иахьамадоу саԥоуп. Исашьоу срашьоуп, ақьиацәа зегьы сара сыуацәа роуп. Гәлиа Дмитри, «Са сымырым». Чыжьэу къикӏыгъэ хьакӏэ горэ пэрытхэ ӏэкӏэлъэу тхэным фэхьазырэу сэ къысэупчӏы. Зэ къысаӏу ухэтми. Сэри есэты джэуап: сысоветскэ цӏыф, ар пстэум апэу. Мы чӏы хъураем сырицӏыф, ащкӏэ сырэпагэ. Сыхэт дэдэми къыуасӏомэ, сыабхъаз, абхъаз лъэпкъым сыщыщ. Кавказым пасэм игъом перс, араб дзэхэр изыфыжьышъугъэхэм, ары, сыабхъаз, сырэгушхо сихэку. Сэ бзэкӏэ сапэблагъ адыгэм, черкесым, ахэм сэ сырякъош. Сырякъош лъэпкъэу мы дунаим тетым, заохэм ямашӏомрэ сапэмрэ къялыгъэхэм. Сэ сыряй къэкӏощтымкӏэ плъэхэрэм. Шъыпкъэ, сыабхъаз. Лъапсэ пэсэрэим хэлъ. Сымакъэ зыгорэм зэхихмэ, ащкӏэ тхьауегъэпсэу сэӏо. Сырикъош къошэу сызылъытэрэм, къош фэдэу къыспэблагъэм. Ары, сыабхъаз. Къушъхьэ фыжьхэм сыряй, тичӏыналъэ сырикъош. Сятэжъхэр зыщагъэтӏылъыжьыгъэм, сэ сырякъош къошэу сызылъытэу, шӏу зыгу илъэу хъугъэм. Ахэр лӏакъокӏи лъыкӏи сэ къыспэблагъэх. 1122 илъэс. Гәлиа Дмитри, «Ар сэращ». Къалэм тхылъымпӏэ и ӏэпэгъуу къэкӏуа си хьэщӏэм къызитащ. Сэ упщӏэу щыӏэм я нэхъыщхьэр «Ухэт уэ?» жери къызжиӏащ. Сыхэт сэ? Сысоветскэ цӏыхукъэ? Щӏым срибынщ, сыабхъаз щылъхущ. Биидзэм зи щхьэ хуэзмыгъэщхъыу псэуа лъэпкъ уардэм срицӏыхущ. Си бзэгъущ шэрджэс адыгэ къуэш. Лӏэщӏыгъуэ миным я мафӏейм ямысыфа адэжь къуейданхэм я къуэпс узыншэурэ сарейщ. Сэ сыабхъазщ. Блэкӏам и тхыдэр ӏуэрыӏуэтэжу къыздокӏуэкӏ. Сэ Совет зэманым хэтлъхьа гуащӏэр бэракъым дыщэидэхэкӏщ. Абхъаз къуэладжэхэм сарикъуэщ, сытетщ адэжьхэр зыщӏэлъ щӏым. Гуапагъэм ухуэпсэумэ, уэри уриӏыхьлыщ сыщызекӏуэ лъым. Бемырзэ Зураб. Гәлиа Дырмыт, абари сакәп сара. Хъара йгӏатыцӏта йгӏайыз спны сасра йгӏатихын йкъарандаш дгӏасцӏгӏатӏ сара. Снауыхӏвахитӏ, йгӏасахӏв, узачӏвуда уа? Са адуней сапапӏ, сырпапӏ ауагӏа. Йуаспӏ йшгӏаугвынгӏвуаш, сапсыуапӏ са. Апсыуа уагӏахъа сырпапӏ сара. Апхъала зны, йуымдыруазтын, ауат агӏарып гӏаджьамква хӏа хӏКавказ йтырцатӏ. Сара сапсыуапӏ, счӏвылахвыц сапапӏ, бызшвалагьи адыгьаква сращапӏ. Сращапӏ уагӏата йыкву адгьыл ду, зыгвква лашару, зымурадква хътӏу. Са сроуапӏ ахьтагьи ашуарагьи йрымгаз. Са сроуапӏ ажвлара зынгьи щтахьла йтымхъаз. Сара сапсыуапӏ, са стурых дудздзапӏ, ащата сызбауа саргьи дсащапӏ. Сара сапсыуапӏ, ащхъаква сырпапӏ, са съакву садгьыл сапхъанчӏвиква щтӏапӏ. Йсащу сращапӏ, ахьыйачва зымгӏва сара йсцрийу, йсаргвандзу уагӏапӏ.